Blaina hambai sini khajani tibrasa takuk tai bohuk sangno tai thungkrung takuk tai bohuk sangno tai tini sung press media ni bisingo phaimani karon hingke main uddesho hingke sini bwskang maharaja bir bikram memorial knockout football tournament sini khumlung stadium o nani nai tongo abo sung date fix khaika phainai bwskang ni 10 tarik August 2025 a salmario sini first inauguration khela chengjak sinai sung thanayo sung media bisingti botesa saklai reka 5 tarik gong nai hini chengmani abono differ khai 10 tarik khaika karon hingke sini resource person rok sini guest rok adino manjakmai ani bagui nai hingke tai abo simia sini team tebo bari ui thangmani bagui nai kwbangma bagui nai sung taisa haino hai tini match picture ma khlaipika hingke sini total team hingke 29 ta kaka abono sung tini pura picture khaibai finalize khlaika bwskangni 10 tarik salmarin simi sung out khelano chengeri sinai maharaja bir bikram knockout football tournament season puila first team o sini Jompujola play center by Don Bosco school aboro puila inauguration match thungnai ta o jaga manjak phainai sini o jaga sung khatungui tongo sini bubagrano sung tumnani hnai keba bobusu jora terprabo tongna abo sachokmai ani bagai sung confirm remeko tawke sung bubagrano highlight khai tongo aboni yagulo sini chief guest rok phaisok painai sini sir honorable minister sir Onimesh Deborma sini Tripura government ni tebo phaisok painai sini oro TTAD sini charifanga dong sini sir Jagadish Deborma tei CEM sir Purno Chandra Deborma EM sini honorable EM sir Sohel sini honorable EM tei kaisa unko PWD sir Unal Deborma tebo phaisok painai sini EM sini unko sir Robindro sini education tai MDC Ganesh Deborma tebo MLA sini Sopna Deborma tai MLA sini sir Biswajit Koloi tebo abon bisingo zonal chairman sub zonal haike tebo kwbangma sini invited sarabo tebo kwbangma borok phaimano hinai sung tauso jorti kokthon sihor chengnani ngake sinoro arekta rongni bisingono sini khela chengri rejaknai semani sai sini obo ungke semano waisa thangka season 1 tai waisa haina hai taklai bosoro season 2 maharaja bir bikram memorial knockout football tournament thanani sete kisa fail mani karon ungke thanayo ungke sung 2 lakh by 1.5 lakh price manita ga taklai ngake sung abono rugui no sung tebo player rok no utsahito khlainani bagui team rok no sini borok no tebo thungkrung khlainani bagui amjogoi sung taisa fees bo bari rekha ungka sini fees ungke ungko entry fee ngake 3000 ke rino sung khlaika aboni yagulo bo sung prize money ngake sini winner no ungke champion no ungka 3 lakhs ungke runner up no ungka 2 lakhs a jaga o tai best goalkeeper award ungka man of the match ama hairo khlaijana tai kaisa ungka third prize aboro jaknai sung tai naraglia tai sung jodi no team phaipano sung abo tai naragmalia karon ungke sung already picture khai lokoni biskango player rokni biskango sung lottery khai paikha abono rigid laithangna bisiro ungke chang nokha je lokorok habai nainani hingka 10 taka kin ticket na paket takle bisiro khe bom hain ticket sung abo salai tongo karon hingke sung aso kotor prize money rena thangka hingke sini yango kuno sponsorship kwrui aboni bagui nai sung wansuk tongo kisa misa fees rwmani bisingtibo da khlainai botika khlainai sung tau poito season ornai po sung khana sini committee full fledged committee asuknai sung baki khlainai abono wansuk lai taisa idea bobo khai busuk jora rang mani bari ui man je habai rang rongni kok hingke sung bari hingke 10 rupees hoite 20 rupees jora bari mano ini semi final obo hairokta ake oro sini oro phaimanjak phaikha sini maharaja bir bikram knockout football tournament season 2 ni committee ni president sini Shankar Deborma
teboro phaijaka sini match commissioner o maharaja bir bikram ni match commissioner sini sa subur deborma tai bono physical instructor